Le deuxième exercice de mise en pratique, c'est de faire la nuit et de rajouter la lune en utilisant un Rotopaint et un OCO. Alors pour la nuit, je vais tout simplement me mettre sur le premier frame, c'est important dans ce cas-ci parce que nous allons utiliser par la suite un Rotopaint. Je vais mettre un OCO Transform. L'OCO Transform, je vais gérer comme ça les parties un peu foncées. Et maintenant une astuce, dans l'offset, je vais mettre une couleur. Pour ça, je vais sur le cercle chromatique, contrôle. Je vais réduire les couleurs des rouges et des verts, et après je vais bouger légèrement sur le bleu, pour essayer comme ça d'obtenir une lumière nuit. Une fois que j'ai fini de jouer avec les couleurs de l'offset, je valide, et voici ce que j'obtiens. Je vais maintenant mettre la lune par-dessus, donc je vais faire un merge. La lune a un alpha, elle va être à l'avant-plan, et le mode de fusion va être tout simplement un mate. Sur la lune, je mets une transformation, je modifie son échelle, et je la place de telle manière que ce soit relativement judicieux dans le compositing. Sur la lune, je vais mettre un grade qui va récupérer la tonalité du background. J'utilise le gain et je rajoute un peu de luminosité avec le gamma. Je vérifie que je suis bien sur le premier frame, j'appuie sur P, je fais un Rotopaint, je le mets comme masque et je vais utiliser simplement ici un pinceau. Et je vais peindre en suivant les nuages, un seul trait suffira. Ce masque est dans le merge, je vais l'inverser. Dans le Rotopaint, je vais sur Stroke, je modifie la taille de la brosse, je gère le spacing, je gère le brush size et le flou de la brosse. Sélection, la brosse est sélectionnée, je vais dans Transformation et je peux comme ça gérer la position de la brosse par rapport au trait qui est ici et le périmètre des nuages. Ne pas oublier que le Lifetime doit être en All Frame. Je vais maintenant mettre un glow pour donner luminosité à la lune. Donc je vais faire un glow sur toute l'image, cette fois-ci qui va recouvrir les nuages et la lune. Tab Glow. Il va utiliser comme alpha les transformations qui sont là. Mon glow n'agit plus que sur cette zone maintenant. Et je vais gérer le glow dans les tolérances et les brillances. Je vais ajouter maintenant la lune dans le reflet. Pour ça, je rajoute un merge. Le background est tout mon travail. À la sortie de transformation, je crée un point. Ce point va venir nourrir à l'avant-plan. Et sur ce point, je remets un autre transformation. Cette transformation va positionner la lune. Pour pouvoir mettre le point pivot à cet endroit, je fais CTRL-SHIFT et je vais créer un Rotopaint, toujours sur le premier frame de la séquence vidéo, qui va cette fois-ci générer une forme en courbe de Bézier. Je gère le mode de recouvrement et sur cette image, je rajoute un flou pour être identique aux nuages qui sont sur le côté. Grâce à cette technique, vous pouvez revenir tout simplement sur le premier transform qui est en dessous de la lune pour ajuster la position de la lune et vous voyez comme ça que vous déplacez la lune et en même temps le reflet. Si on réduit l'échelle de la lune, on réduit l'échelle dans le reflet.